Tago 31 della Tro di Soligen in Amsterdam. Carai civi, post iom da mancomi de nove revenas alla la loca clubo nomata La Amsterdama Rondo, cai lau invito mi proponis discut temon morgau. Kai la discut temo estas pri la strategioi. Lau kiui oni successas resti sana en la coronavirus tempo. Kai mi gioias che aligias homoi kiwi nekutime aligias alla convenoi della Amsterdam Rondo, kai mi volas diri al vi carai geauscultantoi che mi parolos pri la medito serio, la antaŭ meditoi kai la video serio kiu estigis antaŭ la medito serio, fakte, kaj estigis efektive la medito serion. Ĉar mi pensas nuksoŝele ke ni bezonas insulojn de certeco en tiu oceano de necerteco. Kaj Esperanto povas ludi rolon al ni por tio. Do, se vi volas aligi morgau, kai eble vi auscultos non la nur la liberigitan version, kai tiu case simple bone organizu novain rencontoin por pridiscuti la aferon. Kai kia maniera Esperanto povas helpi al vi vivi sane kai felice en ĉi tiu stranga nova epoko. Dankon, restu kun ni kai kun meditu kun ni. Saluton, cae bon venon a nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi proponas al vi kelkajn vortojn de Zamenhof el la traktaĵo Esenco kaj estonteco de la ideo de lingvo internacia. Sed la traktaĵo, pardonu, la eltiro, kiun mi proponas al vi, ne rekte tuŝas Esperanton, sed temas pri pli generala. Aliro. Scribas Zamenhof rande de la enconduco, ie pagio 276. Dum la homoi, ciui occupas sin ie cia plei sencela cae sen utila sen sensajo, notu sen, se gi nur estas en modo cae conforma alla rutinae ideoi de la amasso, giuas ne sole ciuin bonoin de la vivo, sed ancao la honoran nomon de instruituloi, au utilae publicae agantoi. La pioniroi de novae ideoi rencontas nenion crom mocoi cae attacoi. La unua rencontita tre malmulte lerninta bubo rigardas ilin de alte cae diras al ili che ili occupas sin ie mal saggiagioi. La unua rencontita gazeta felietonisto scribas pri ili spritain articoloin cae notoin, ne preninte sur sin la laboron almenau iom excii, super cio ili propre laboras. Cae la publico
Ciu ciam iras kiel anaro da schafoi post la cri emuloi, ridas cae ridegas, cae ec por uno minuto ne faras al si la demandon, ciu existas ec guto. La senso cae logico en ciui tiui ci spritai mocoi. Buone, mi volas attentigi al ni, do, inclusive de mi, do, la aliron de Zamenhof pri la rolo de la mocoi cae attacoi. Shainas che mocoi estas clara signo de detruado, ne de la ideo nova, bona, ne bona, nur, sed de la proponanto de la ideo mem. Credo, fin fine, estas temas pri attacco alla persona. Do tiui spritagioi, ciuin quelfoie oni vidas, en gazette articoloi caine nur. Cai scenas anco al mi, che Zamenhof ne tro, ne diru, fidas ie la saggezzo della amasso, char li parolas te pri, amasso, kiel anaro da sciafoi. Ciui iras post la cri emuloi. Shainas al mi che Zamenhof de nove pravas, cae ci foie mi preferintus che line pravus. Cium vi pensas pri tio? Cium non li povas fari? En nia epoco, dum ciam tiom da informoi estas che ni prescau sincas en la oceano da informoi anta ol capabli electi la verain cae taugain cae giustain informoin por navigi sur tiu ci maro. L'informato. Nicun meditu pre tio, pri la rolo de mocoi, cae de spritagioi por detrui ne nur ideoin, sed la homoin kiui portas la ideoin, a parte se novain, cae ne facile compreneblain, unua vide. Tancom pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.